Murakoze, mwaramutse neza. Hanyuma ubwa mbere na mbere turashimiye Imana ko yo yadushikanye kuri uyu munsi, hanyuma twongera tubashimira ko mwitabiriye buno butumire. Buno butumire rero twabahaye ni ubwo kugira ngo tubamenyeshe igikorwa twimirije nk'insamirizi Isoko FM RBDC Radio Burundi Discovery Channel ifatanije na Fondation FBDF isanzwe ariyo yashinze iyi nsamirizi. Twateguye igice kigira kabiri ca festival canke isabukuru yitwa Isoko Festival. Ubwa mbere na mbere yahora yitwa Iziko Festival, iryo zina riza guhindurwa mu kugira ngo duteze imbere kandi duhuze neza n'imigambi y'iradiyo na fondation. Iradiyo rero Isoko FM iri kumwe na FBDF ifatanije n'abafatanyabikorwa bayo yiteguriye guhimbaza isabukuru izobera kuri World Beach itariki 23 z'ukwezi k'umunani uyu mwaka turimwo. Iyo sabukuru rero ikaba igamije kugira ngo duhimbaze akaranga k'Uburundi, twongere duteze imbere igisata c'ingenzi hano mu Burundi, nk'uko mu migambi y'iradiyo ndetse no mu migambi ya Fondation FBDF hasanzwe harimo guteza imbere ibijanye n'ingenzi mu Burundi. Turashimiye cyane abafatanyabikorwa bacu turi kumwe hano imbere, harimwo Bujayi Watch Protocol basanzwe badufasha mu gutegura ibiteramo n'ibindi bikorwa, kumenyekanisha ibikorwa bisanzwe biriko birategurwa muri uno mugambi w'isabukuru Isoko Festival. Tugashimira cyane N2 basanzwe bakora ibikorwa bijyanye no gutembereza ingenzi hano mu Burundi kugira ngo berekane ibyiza by'u Burundi, nabo bashigikiye cyane kino gikorwa. Tugashimira cyane Swigrata badandaza amatike y'indege yo kugira ngo abantu batembere hirya no hino, n'abandi bafatanyabikorwa bose. Muti rero kino gikorwa giteguye gute? Iki gikorwa uburyo twagiteguye, hazoba igiteramo kidasanzwe, igiteramo kizobera nk'uko twabimenyesheje kuri World Beach itariki 23 z'ukw'umunani. Ico giteramo rero kikazoba citabiriwe n'abaririmbyi batandukanye tuzogenda turamenyesha uko iminsi izogenda iregereza, hamwe n'imigwi itandukanye. Muri ico giteramo kandi twiteze yuko ariho tuzoca dushimira indirimbo yabaye iya mbere mu ndirimbo zirimwo ibicurarangisho ndangakaranga hano mu Burundi. Hari indirimbo zigera kuri 20 tugiye gutangaza kugira ngo zitangure guhiganwa muri iyo sabukuru nyene, hakaba ariho tuzoca dushimira umuririmbyi wa mbere n'uwa kabiri ndetse n'uwa gatatu. Mugabo kandi si ivyo gusa, nk'uko twari twabikoze mu gice ca mbere c'iyi sabukuru, tuzoshimira kandi imigwi ndangakaranga, imigwi ndangakaranga itanu iserukira intara zitanu z'igihugu c'u Burundi, nayo nyene tuzoyiha ubushimwe mu ntumbero yo kugira ngo tubatere intege, kuko twasanze aribo badufasha guteza imbere akaranga k'u Burundi kandi bakadufasha guteza imbere ibijanye no gutembereza ingenzi hano mu gihugu c'u Burundi. Muri ivyo rero tuzokora kandi igikorwa c'uko tuzogira umunsi wahariwe kugendera insamirizi Isoko FM. Insamirizi Isoko FM izugurura imiryango ku muntu wese azoba yifuza kuyigendera mu ndwi yose imbere y'uko ico giteramo kizoba, hanyuma tukazokwakira abantu batandukanye n'abafatanyabikorwa bacu kugira ngo tubamenyeshe ivyo tuzoba turiko turakora. Nagomba kurangiza rero kandi nshimira abafatanyabikorwa bacu, harimo na mwebwe ibinyamakuru musanzwe muzi yuko dukora bimwe kandi muriko mudufasha kumenyekanisha bino bikorwa. Tugashimira abafatanyabikorwa bandi twababwiye, Bujayi Watch Protocol, N2 Swigrata ndetse na Fondation FBDF. Murakoze. Radio CDO yari yabajije akabijya muri iyi edition. Icya mbere na mbere akabijya, mwumvise yuko muri iyi edition twaranahinduye n'izina, ni Kiriziko ariko yitwa Isoko Festival. Twashatse gushiramwo innovation kandi bihure mu by'ukuri n'imigambi ndetse n'isamirizi yacu. Hanyuma. Iki kibazo kandi nza guca ndagifatanya n'ikibazo cabajijwe na Latifa kuri Irebe FM, avuga ku dushimwe n'izo ndirimbo zizoba zirimo, kuko akabirya kari mu buryo biteguye kandi kari mu buryo abaririmbyi bazoshimirwa, kubera ko umugambi w'insamirizi ndetse na Fondation FBDF ari ukugira ngo duteze imbere akaranga k'Uburundi kandi twongere duteze imbere ibijanye no gutembereza ingenzi, tourisme. Twari twipfuje yuko uyu mwaka indirimbo 20 tuzoshimira zizoba indirimbo zatowe n'abamenyeshamakuru b'akaranga, abamenyeshamakuru b'imico kama, les journalistes culturels, nibo bazodufasha mu gutora izo ndirimbo. Bazoduha liste y'indirimbo bazi neza kandi yuko zakunzwe nk'uko zigenda zivuzwe ku maradiyo no mu binyamakuru bitandukanye. Hanyuma izo ndirimbo nizo tuzotoramwo indirimbo 20 zagarutse cyane kugira ngo zije mu ihiganwa. Hanyuma mu ihiganwa hazobaho jury, ariko kandi hazobaho gutanga amanota kugira ngo tugerageze ntihagire n'umwe azovuga yuko yarenganijwe. Muri édition ya mbere, yari yatahukanwe n'umuririmbyi Bface n'indirimbo yiwe yitwa Ingoma z'iwacu. Iyo édition ntiyari yashimiye abaririmbyi bakurikira Bface, ariko kuri iyi édition nshasha, iki gice kigira kabiri c'isabukuru Isoko FM, tuzoshimira kandi umuririmbyi wa kabiri ndetse n'uwa gatatu. Ubushimwe nabwo, uretse yuko azohabwa agashimwe, yongere ahabwe akabahasha, umuririmbyi azohabwa n'indirimbo ijanye no kugira ngo ateze imbere tourisme canke igisata c'ingenzi mu Burundi. Azoririmba indirimbo imwe, yongere agende kuyifatira amasanamu mu bibanza bitandukanye vy'iratiro Uburundi busanzwe bufise, nk'uko umugambi wacu ari ukugira ngo duteze imbere ibijanye no gutembereza ingenzi mu Burundi, ndetse twerekane ibibanza vy'iratiro Uburundi bufise. Rero ako n'akabirya kazoba kari muri iki gice ca kabiri c'isabukuru Isoko Festival. Ikibazo ca kabiri cabajijwe na Butoyi Pascal, Kazoza FM, yavuze ku butumwa ku bantu biteze kuza muri iyi sabukuru. Ubutumwa twari twabuvuze: twifuza kwigina ivyiza vy'Uburundi n'akaranga k'Uburundi biciye mu muziki, biciye mu ndirimbo, kandi indirimbo z'umwimerere z'abaririmbyi bacu. Rero abantu bazoza, mu minsi iza muzogenda mubona tugenda turatangaza abaririmbyi batandukanye bazoba bahari. Izoba ari isabukuru yo kwigina kandi n'abaririmbyi b'iwacu. Tuzozana abaririmbyi benshi kandi abaririmbyi bakunzwe, abaririmbyi baririmbye indirimbo mu by'ukuri zihesha icubahiro igihugu. Novuga gute? Abantu biteguye kuza muri iyi sabukuru, ni ntitwiteze na gatonya kubamaramaza. Bazobona igiteramo c'agakura, kandi si igiteramo gusa, abaririmbyi nabo bazoba bariko barahiganwa n'iyo migwi ndangakaranga, nabo nyene niho bazoba bibereye. Muri izo ndirimbo 20 hazoba demi finale kugira ngo hasigare indirimbo 10. Mu ndirimbo 10 rero zizoba zisigaye, niho hazova indirimbo zitatu tuzoba twatoyemwo. Hanyuma imigwi ndangakaranga iserukiye intara zitandukanye izoba yatsinze, nayo nyene izomanuka i Bujumbura kugira ngo ifashanye natwe kwigina iyi sabukuru. Rero bazoza ari benshi, bazoza ari benshi kugira ngo twigine isabukuru Isoko Festival. David yari yabajije igihe isabukuru yatanguriye. Isabukuru ya mbere yari imaze imyaka 2 itabaye. Iyi sabukuru igarutse ku mwaka inyuma y'umwaka ugira gatatu, ariko ntizongera gusubira guhagarara. Ico twagomba tukibamenyesha, cagumye ku mutima. Twarumvise yuko tubafitiye ideni, kuko abaririmbyi baririmba indirimbo ndangakaranga canke indirimbo zirimwo ibicurangisho ndangakaranga, kenshi abo baririmbyi ntibibukwa. Ni indirimbo uzosanga zigiye ku mbuga, si indirimbo zigugwa cane, mugabo baba bafashije igihugu kumenyekanisha ivyiza vyacu, kumenyekanisha n'imico n'akaranga vy'igihugu. Rero twifuza ko tuguma tubatera intege, kandi abafatanyabikorwa bacu n'abandi bazoza bazobidufashamo kugira ngo iyi sabukuru ntizongere guhagarara. Hariho ikindi mwavuze ku bijanye n'uturusho uwuzoba yatsindiye ihiganwa azohabwa, nko gukora indirimbo n'amasanamu, akayikorera n'amasanamu mu bibanza ndangakaranga. Mbega ivyo bibanza niwe azovyihitiramwo canke azobihitirwamwo namwe? Canke azokorera ku bibanza ndangakaranga byose biri mu gihugu? Murakoze. Ibibanza ndangakaranga azogenderamwo, tuzobihitamwo turi kumwe n'uwo muririmbyi nyene, bivanye kandi n'indirimbo azoba yasohoye, kugira ngo izohure mu by'ukuri n'icerekezo c'iyi festival. Mubandanya ku kibazo gikurikira. Yego. Cedric Iris News yari yabajije ku kijanye no kwiyunguruza kw'abamenyeshamakuru. Hariho n'uwundi yakibajije, Keri yari yabajije ati abamenyeshamakuru vyoba biteguye gute ingene baziyunguruza? Twebwe uko turiko tubitegekanya, hari ivyo muzogenda mumenya tuzogenda turashiraho bivanye n'ubushobozi n'abafatanyabikorwa bacu, ariko umumenyeshamakuru ku nsamirizi nka Isoko FM, umumenyeshamakuru ni umufatanyabikorwa ubwa mbere na mbere. Umufatanyabikorwa rero arahawe ikaze. Tubasaba kuza kudushigikira, kubera ko namwe ibyo turiko turakora turabizi neza yuko na mwebwe muripfuza yuko bitera imbere, kandi turabashimira uburyo muriko muradushigikira, kandi turabahaye ikaze uwo munsi tuzobe turi kumwe twese. Hanyuma ku kijanye n'ingene tuzohagera, ingene tuzohava, tuzovugana ingene umwe wese atazobura ingene azoshika aho yaja ava. Murakoze. Hanyuma yari yabajije kandi, Keri yari yabajije ngo abantu bishitse bakarenga, ko tuzi ko ikibanza cyo kuri World Beach ari gitoyi. Burya kigiye kibanza si gitoya, niko novuga, kigiye kibanza si gitoyi, kandi twebwe twifuza yuko abantu baza ari benshi. Nitwabona abantu babaye benshi tukabura aho tubakwiza, kumbure isabukuru izokurikira tuzoca dutegura ikibanza kinininya gusumba ngaho. Ariko kandi sinzi yuko uherukayo, kigiye kibanza baragisubiyemwo, barakigira neza kandi baracagura ku buryo gishobora kwakira abantu benshi. Mbere no kugira ngo duhitemwo ico kibanza, harimwo ivyo nyene, iyo migambi yacu yo kugira ngo duteze imbere ibijanye no gutembereza ingenzi, kuko ni ikibanza ciza co gutembereramo. Rosine Tanganyika Televiziyo yari yasavye tumwishure ku kijanye n'igisabwa ku bantu bazoza muri iyo sabukuru. Icya mbere na mbere novuga, nubwo nari nakivuze, kandi muri iyi sabukuru tuzotumira abantu batandukanye, ariko kandi muri iyi sabukuru hari ibikorwa vyinshi bitandukanye bizoba biriko biraba. Rero bizovana n'ivyo umuntu ajemwo. Hari abazoza gutemberera radiyo, sinzi ko ari wowe wabajije, hariho n'abazoza mu giteramo, ariko abazoza tuzobamenyesha bose, tuzogenda turabamenyesha dukorana, kugira ngo tubamenyeshe ingene bazoshika hariya kandi n'ingene bazinjira n'ibizoba bisabwa uwo munsi kugira ngo binjire. Kwizera Tanganyika Televiziyo yari yabajije ku bijanye n'abafatanyabikorwa, acabaza ku bijanye n'ubushikiranganji mu byo bujejwe harimwo imico kama. Urakoze kuri ico kibazo bajije. Nibaza yuko uwuserukira insamirizi aza kumfasha gucishura cane. Iyi nsamirizi ndetse na Fondation FBDF basanzwe bafise amasezerano y'ubufatanyabikorwa n'ubushikiranganji mu byo bujejwe harimo gutembereza ingenzi, hamwe n'ubushikiranganji mu byo bujejwe harimo urwaruka, ndetse muri iryo fatanyabikorwa nyene dusanzwe turiko turakorana kuri iyi sabukuru, kandi nabo nyene twiteze neza yuko bazoba ariho bari canke ababaserukira bazoba baduteye iryo teka kugira ngo bazobe baje muri ico kibanza, baze kwirabira ivyo bikorwa vyo guhimbaza isabukuru Isoko Festival.